Nyob zoo na, nyob zoo tag nrho rau kuv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus na. Tau ob peb hnub no ces kuv los tsis khoom los mus thaij video tej lawm thiab tsis muaj video tawm tshiab rau peb sawv daws tau saib lawm. Thov nej ho txhob xav cas, twb yog tias ob peb hnub no ces hauj lwm ntau ntau thiab ces pheej mus ub mus no thiab ces, thiab ib qho los yog kuv lub maiv xov tooj na ces nws muaj ntsis puv ces thaij tsis tshua tau video, thaij tau los koj coj txiav txuas ces nws pheej daig daig na ces txuas tsis tau li. Ces tau ob peb hnub no ces kuv thiaj tsis pom tawm video los rau peb tau saib lawm. Hnub no ces kuv tawm los hais nyob zoo tag nrho rau kuv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus nawb. Nyob zoo lub xyoo tshiab twb dhau mus lawm, lub xyoo laus twb tag mus lawm, ho lub xyoo tshiab na twb los txog ces twb dhau mus rau 2020 tau li 11 12 hnub rau zaum no lawm na. Ces thov kom nej txhua leej txhua tus tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo thiab ua txhua yam kom tau raws lub siab xav thiab tau raws lub siab ntshaw nawb. Tsis hais khwv nyiaj khwv txiaj ua lag ua luam los kom tau raws lub siab ntshaw nawb. Thiab qhov tshwj xeeb tshaj kuv xav los hais rau peb cov phooj ywg uas peb sib sib pab thiab nej tuaj txhawb txhawb nqa kuv, thov kom nej ho txhawb txhawb nqa kuv thiab nej ho caum caum kuv thiab. Tsis hais nej los kuv ho caum caum nej thiab na. Muaj qee leej qee tus ces kuv tuaj saib nej li video kuv tsis sau ntawv rau nej los kuv twb tsa taub tes pub rau nej lawm thiab na. Ces thov kom nej txhawb txhawb nqa kuv thiab thov hais rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus tsis hais peb cov nyob sab Nyab Laj, sab Nplog, Thaib, los mus rau Fab Kis, los mus rau Amelikas tej na, nej leej twg pom lawm los ho thov tiag tiag li ho nej ho pab txhawb nqa kuv thiab nawb. Kuv kuj txom txom nyem kawg li thiab tsis pom qab khwv nyiaj khwv txiaj li cas ua ces thiaj xav tias los teeb ua ib tug YouTube no, tab sis mas kuv twb teeb tau li ib xyoos ntau lawm, twb ze ob lub xyoo tuaj los. Thaum ib ntus ua ntej ces muaj me ntsis teeb meem na yog, ces kuv ho tsis txawj siv thiab ces kuv muab tso video rau phab uas yus tso rau yus tau saib na xwb no ces tsis pom tshwm na, ces kuv saib tsis pom tshwm lawm ces kuv xav tias ntshe muaj teeb meem li cas lawm no ces kuv tso tseg tau ib ntus ntev kawg li twb yog thaum 8 hli 9 hlis ntawd kuv thiaj rov qab kom kuv tus npawg pab nrog kuv xauj no ces nws thiaj pab kuv xauj ces nws thiaj tias yog kuv muab tso rau phab uas yog yus ib leeg ntawd lawm xwb no. Nws thiaj qhia qhia kuv thiab ces kuv thiaj rov los ua dua video tshiab coj los tso rau hauv no peb tau saib lawm. Tab sis txawm li cas los thov nej pab pab txhawb nqa kuv thiab nawb. Tsis hais cov nyob sab Amelikas, Fab Kis, tsis hais kuv cov phooj ywg nyob Nplog, nyob rau peb teb chaws Nyab Laj no los thov kom nej sawv daws pab pab txhawb nqa kuv thiab. Ho txawm yog kuv los ho pab txhawb nqa nej ib yam li thiab nawb. Thov kom peb sib sib hlub es koj pab kuv kuv txhawb koj es kom seb peb puas caum cuag peb tug npau suav nawb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus.